Koordinador Advokasia Fontil Ivo Kolimau Laikos Tahateteng lolos PNTL la beliha para atividade ter subadame ne berealiza husi comunidade religioso hostarane sira iha lorong sanulu resingat fulane iha jardin Nossa Senhora de Fátima lesidere. Tuir Ivo decreto presidente número 20 resingat bara rihun 20 resing ida lorong 20 resing sia fulang abril artigo neng número ida alinea efi hateteng declaração estado emergência la bele afeta ba emane liberdade consciência nomos religião no decreto governo número 10 resing hat bara rihun 20 resing ida loron 20 resing walu fulang abril artigo 10 resing 2 alinea a ho be hateteng komunidade sira bele halu atividade ia recinto público mai beteng ki cumpri regra hanesang usa máscara ho distância social. Ia decreto do governo ne rasik so bando dit atividades ne bem klabele halau durante estado de emergência, medidas para estado de emergência, nem mas atividade ser nebe hakere que artigo 18 no mos artigo 19, husi decreto lei decreto do governo refere. A nessa suspensão ba atividade ensino no aprendizagem, no mos suspensão ba atividades férias no mercados. Só hirak nedet mak bandu. Por exemplo, ba cultura, cerimônia liturgia ou cerimônia religião, cerimônia matrimônio, funeral, ser nela hakere que decreto lei refere neve wan hira atu halo buat rumah net tinggi ser base ba base legal la bele ba tuir itani interpretação tamba emo hoto ti interpretação ba iha situação dane neve tinggi ser orientado artinya ita hoto tu tinggi ser lau tuir lei ninia hateteng o lei ni hakara. Ivo afirma situação balung acontece ia nebe ema bara kalibur malu ia centro integrado gestão crise ne oin hodi la cumpre distância social no viola una regras mai bela ia intervenção ruma husi instituição competente. Ita harifil fali de facto. Ia situação balu ke acontece hela mai bela hetang atenção husi autoridade competente, por exemplo. Ema bara kalibur malu hela ia centro integrado gestão crise ne oin nebe ke la ia distanciamento social. Mas lahetan atenção rumah ga o preocupação rumah husi parte kompetente para bel ba organisasi ga o ba distrusi ra katagan ida ne viola be regras bal. Mas la iha to agora itlah re. Iha parte selu los duni. Senhor o líder na líder nacional hanesan senhor Sanano Guzmão nini atividade ne para apoio o povo. Mas se quando lei ida ne bando katagan ma adresir la bel halo atividade hanesan então tem que mos ba aplica ba senhor Sanana. La bele lei ne nia crua de ba povo sir ki mai be ba parti selu lei ne la iha fani niham para tu tata. Fontil propõe ba órgão executivo ba hira atu produz instrumento legal ruma la bele prejudica fali povo ni atividade no movimentação diariamente iha terreno. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, ZMN.